Akuluakulu apa ndi zonena kuti avitumbiko Mumba afika ku Khothi ndi tipange zoti tingonera limodzi mmene zilili kumeneko kana tipitiriza nkhani yathu ifwa ndi yokhuzana nda Shadrack Namalomba ayipatsa moto uku. Aba zibonesa wera kufika pokotsala mbira kunja kumoyo wakati sandizi kuzani chicho chimene chizichitika. Ndipo Mumba mumuli afutindiko Mumba Chabwino mene tsaonera pamenepo hayi mene moto ndi mene zinalili sofa amene afikapo kuchoka nthawi imene tikulekoda video ino ndionera zino vitumbiko Mumba ndi amene afika ku Khothi komano ndi kuti amajessica bwira nda chimwendo banda sanafike ngati angafikenso ndi kuti tikupasani ma-update bwinobwino iyi update yathu padza imakhala ndi ma-detail bwinobwino update ndi tikupasani bwinobwino mmene zayendera koma timafuna kukupasani zimenezo zini zomwe zikuchitika pompano. Chabwino nkhani yathu ndi yokhuzana ndi Shadrack Namalomba. Shadrack Namalomba akukhaulitsa anzawo akufuna agwetse anzawo ndi ma-BP akukongeresi akuti amva mbebe amenewo amene akuzodzorana palamula amene ndi amva mbebe osati masewera fali paibenso zoti kunyengerera yayi mtima wake ukuyenera usakhale m'malo iye akuyenera zoti nayenso pompano akhala kutapidwa ndithu pompano ti ayayi musagwetse ma-BP anzanu. Chabwino tifotokoze motere kunena kuti malinga ndi kunena kuti lero kunabwerano anthu akumalawi Congress Party motsogozedwa ndi Moses Kunkuyu kudzayankhula nkhani zokhuzana ndi mamulumuzana amene amangidwa ku Congressiko. Nde padzatu Moses Kunkuyu amayankhula kunoti yayi DPP isagwiritse ntchito polisi ngati chida chotino ilangireno anthu aku MCP zimenezo ndi zolakweka zimenezo. Samapange zomangana zopsezana za ndale chana ayankhula zambiri kuti DP kupangira dala kuti alange magayi amene ali kuchani ali ku MCP basi kuti no kumamanga weekend azapitisa nonso pano kujeni kusero kuja weekend cholinga kagoneko masiku ochuluka kumene koko iyayi ayankhula zinthu zambiri ndi kutsatira zimenezozo kwabwerano tsopano Shadrack Namalomba kudzayankha tsopano ngati mneneri wa chipani cha DPP akunena kuti ngati chipani cha DPP akupemphano chipani cha MCP kuti chisiye malamulo agwire ntchito mu dziko muno. Namalomba anapeza kuti amapitiriza kufotokoza kuti zomanotino DPP ikulowetsa ndale pomangano anthu a MCP kweko ndikulakwitsa zinthu kumene koko. Akuyenera asiye malamulo kuti agwire ntchito yake mmene amayenera akhalire chifukwa kuti dziko lino la Malawi limayendera malamulo ndipo ndikufuna kuti no MCP isiye kuti notino malamulo agwire ntchito yake osati pazikhala kuloza zala ku DPP kuti ndamene akuamanga chani polisi ndi yomwe ikuamanga. Namakambanso kunotino akuluakulu a MCP nthawi yawo ankatengera malamulo m'manja mwawo ndi mulamuliro wawo uja ndikumaphwanya anonso pano malamulo posalabadira zonotino mawa limabwera kuti mawa zimene akupanga zidzatsatira chomwe chinkalimbitsa mtima kukhalacha hayi tikulamulira ndife ulamuliro uli m'manja mwathu polisi ili m'manja mwathu chani ndi kuti kupanga zinthu zosokonekera zimene zijazi zayambano tsopano kwatsatire waja fana anaphwanya malamulo ndi iweyo sungaphwanye malamulo dziko lono limayendetsedwa ndi malamulo ndi uyembekezere zoti malamulo ache sagwira ntchito pa malamulo ayamba kugwira ntchito pa iwo omwewo pa zimene ankachita ndi pano azidandaulano azidano DPP kuti ndi imene ikufuna utani ikufuna izingowalanga akunoti MCP isabisale pachitsamba kumanamizirano kuti DPP ndi imene kutani ikufuna izalanga adaphwanya okha malamulo. Ndipo akunotino amalawi ambiri amadzozono kuti MCP idawazuza amalawiwo ndipo akuti amalawi kumafusa anthu aku DPP akumafusa ena Namalomba akumafusa anthu zikuchitika bwanji kuti muamangaliti anthu a MCP wa muamangaliti ali kungonisa zonena kuti
kagulu ka anthu ochuluka kalipo kuti kaufunika kamangidwe malinga ndi mmene akuti amalawa akumafunsa zimenezozo kuti kodi mwamangaliti anthuwa kuti zoti amalawa amaona ndithu kuti anthu akuphwanya malamulo ndi akuyenera tani amangidwe. Ndiye amakamba no Namalomba kuti tingukamba motsindika aliyense amene adaphwanya malamulo akuyenera kuti mtima wake udzikhala womusowetsa mtendere kwambiri, adzikhala osautsika kwambiri chifukwa chonena kuti pangakhale motani iyeyo akhala kuti akutapidwa. Ndipo amene adaphwanya malamulo amva mbebe. Namalomba kuipatsa mota kuti amva mbebe amenewo ifayo notino anaphwanya malamulo nde ngati mtima wawo sukumakhazikika inde usakhazikike kumene fo chonotino amva mbebe ava kuneng'ina polisi ndesi wasekerera chifukwa chani akuti anaphwanya malamulo. Ayi mene motu ndi mmene zikuyendera ife timayembekezera kuti fans yaku Ndipo ikhala chete pa nkhani zimene zinangasiya lozidwa zala kuti ndi mmene kupangana akuti witch hunting akuti ikupanga zoti izigwiza agwira anthu fiti basi kumasaka basi amfiti ni ndani pano saka ndithu mpaka nano amugwire mfiti yakuti yakumangana kumene konkola kuika temati kodi simubwera udzayankhapo nanga si inonda amene mukulozedwa zala kuti mukumanga anthu. Komabe point yake ndi yomwe I think ndi mmene soti mayipanga stress kunena kuti polisi ndi mmene kumanga anthu so zimakhala zolakwika kuno kuti tizenga kuti boma la DPP akuluakulu aboma akutuma a polisi. I think ni mistake man. Timafunikira polisi idzigwira ntchito independent ndipo timanena kuti idzimanga wina aliyense. Oloso Moses Kunkusa amakamba zomwezo kuti imanga wina aliyense posatengera zonena kuti ndi wa ku DPP kaya ndi wa ku MCP kaya ndi otani koma akwena tani amangidwe. Zomwe zotantho zonena kuti polisi yathu ikhene mphamvu zomatha kumanga ngakhale achina Namalomba omwe wangarapalamule. Mwayiona imeneyo ngarapalamule amene wawa tisamera odikira zono tizasinthotsogola fatika masinthotsogoleri ndi zizi zibwera zoti akwamanga pa zifukwa za ndale pa zifukwa zotani yayi tamamangane mu nthawi yomweyo imene maumbwana akangopeze kuwaphwanya malamulete mmangeni ngati mwachitsanzo eti nthawi imene avitumbiko Mumba ndi Jessica bwiraja ankapanga press briefing yawo after press briefing imene ja kwamanga nthawi yake naliti yomwe josateso zomera kukhala basi nkumadikirira papite chani kumangiratu fans ina yaku DPP ikupano pati kunena pano pande kuti mwina ikumalingalira zoti zipalamula ikangopalamula imene ikungopalamula imkandireni osanyengereraso agwire na amangeni pamene popande kuti polisi izikhaye kugwirano ntchito ngati polisi osati polisi ya chipani. Mwayiona ndapa pano tiyeni tilole no polisi igwire ntchito chifukwa hapa ndi kurani ikugwira ntchito igwire ntchito pa chimwendo bandawa igwire ntchito pa avitumbiko Mumba igwire ntchito pa Jessica bwira. Mwayiona ngati Khothi likaweruza okay munthu ngolakwa ngosalakwa Khothi likatani likamuweruza pamenepo ndikapereka ndi kuti chigamo chimodzimodzinso fans ina yake kungonyula ku DPko don't waste time amangeni nthawi yomweyo Khothi polisi sigwire ntchito sopeyo Khothi so likaweruza sopa pomwepo tikatero ndeyo tinoziti thandiziratu dziko likuti mwina maketi zipita patsogolo pasamakhale zomalozana zala zomatawo akuda kumanga pa zifukwa zotere iyayi wina aliyense tu tikuti wina aliyense ndi nakakondaso ndikuti no milandu imene anamangira magaya amene wawa achina Namalomba anazamangidwapo achina Gangata achina Norman Chisale sanamangidwa magaya ndimona ngati milandu imeneja ipitirizidwe fuwa ngati ankamanga pa zifukwa za ndale ndezionekano panopa komano kungokhala zete nkuisiyaso milandu imene jenesi zikwenda ngati panopa sinaveko zonena kuti magaya aja kumapitaso ku Khothi magaya aja zipita ku Khothi Khothi likapange clear osati kungozisiya kuti no zingofa zinkhani zijayi apite pa Khothi likapange clear tikapanga choncho ndeti tibweresano balance no amati polisi jali ndeye kugwira ntchito siku mayang'ana nkhope kuti kaya ndu wakumbali olamula kaya ndu wakumbali otsutsa ndeti manoti zimilandu zezi zipangidwe cleared out ngati magaya aja ongosala kwa Khothi lo likaweruze pamene popo ndikuwapanga set free tizakhulupirira kuti magawa ndeti milandu yawo ichi inali wasemera zinyawu kapena zina chani ngati zizosema zinyawuzo ndeti paibenso chochita mantha yayi Khothi liwena likapange clear chimodzimodzi magaya kwa MCP ko ndemusa apasa kenzo onyengerera wina aliyense kumene koko amene anapalamula pa Khothi sharp amenewo akakumane ndi lamulo lamulo lisamaone nkhope ati awa basa adabaka nkhuku ndeiwo ndazikhala omangidwa wina aliyense andalewo muzamanga ndi 20 akakumane paka pa Khothipo zikathere pati pamenepopo Khothi likaweruze muyu ngosala kwa masuleni pamenepo
osati no basi no selective justice zimenezo ayi ife sirufuna zimenezo. Okay magayi tikhalu kupatsirani ma-update imene zikuyendera chifukwa chonena kuti ndanena kale isinali update yokhuzana ndi za ku Khothiku tikupasana update imene zikuyendera koma so far amene afika nda ajena ja Mumba nda amene afika kena kuti kupasana update yonse bwinobwino ya ma detail wake kuti nokodino zikukhala motani kumeneko akuti